יעצט האלטן מיר דף ק"ז עמוד א', איתמר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי ר' יוסף ר' חנא זכרי' עליו השלום, און דערמאנען רב שיע פאסטן פאר sponsor ן די טעלעפאן hotline לכבוד התורה ולומדיה. so מ'גייט רעדן וועגן ברידערס וואס האבן זיך צעטיילט די ירושה, און נאכדעם איז איינער געקומען און געמאכט problems אויף די ירושה, he wasn't happy with the split. איתמר, האבן געלערנט א מחלוקת אמוראים, אחין שחלקו, ברידערס האבן זיך צעטיילט, they each took fifty 500,000 dollars. ובא בעל חוב, קומט א בעל חוב א מלווה פון די טאטע, און ער כאפט צו ונטל חלקו של אחד בהן, ער צאלט אפ זיין חוב, ער האט צוגעכאפט די גאנצע ירושה וואס שמעון האט באקומען, האט ער אוועקגעכאפט און אפגעווישט די טאטע'ס loan. איז רב אמר, בטלה מחלוקת, די original חלוקה איז בטל, און ממילא גייט מען זיך צוטיילן יעצט פון whatever is left, וואס ער האט באקומען פריער, ער האט געמיינט ער באקומט 500,000 דאלער, מען גייט זיך צוטיילן fifty fifty, ער גייט עס געבן, גייט זיך נאכאמאל צוטיילן 50% each וויפיל ער דארף באקומען. ושמואל אמר, שמואל זאגט, וויטער, sorry ברודער לעבן, מ'האט צוגעכאפט דיין property, but whatever דו האסט אוועקגעגעבן, whatever דו האסט גענומען איז געווארן דיינס, מ'האט עס אוועקגעכאפט, sorry, ממילא קענסטו גארנישט מאנען פון דער ברודער. מ'וועט שוין זען די סברות המחלוקת, מ'וועט זען די סברות המחלוקת, ווארט, ס'איז דא א דריטע שיטה, ורב אסי אמר, רב אסי זאגט, נוטל רביע בקרקע, ער קען נעמען 25% אדער פון קרקע אדער אדער און נישט אויכעט נאר אדער און רביע במעות אדער א פערטל פון געלט און פאר די value אויף דער קרקע און די גמרא איז מסביר each פון די שיטות. רב אמר רב זאגט בטלו מחלוקת די official חלוקה די original חלוקה איז null and void קסבר ער האלט לאמיר געדענקען די יסוד הא אחין שחלקו ווען ברידערס צוטיילן זיך יורשין הן זיי צוטיילן זיך אזוי ווי יורשין קומט אויס ביידע האבן א אחריות anything וואס די טאטע האט גע-owe ט, ס'ליגט אויף ביידע פון זיי, so אויב מ'האט אוועקגעכאפט פון שמעון, איז ראובן אויך responsible זיין חלק פון די טאטע'ס ירושה, ממילא גייט מען זיך נאכאמאל צוטיילן וואס איז איבערגעבליבן, ווייל each of them has to share the burden. ושמואל אמר שמואל זאגט וויטער אז מ'האט מוותר געווען זיין חלק פון די ירושה, he lost it, קסבר ווייל ער האלט, הא אחין שחלקו ברידערס וואס צוטיילן זיך, לקיחות הוו, זאל מען דינען אזוי ווי buyers, לויט שמואל, די חלוקה זאגט נישט דאס איז originally געווען דיינס, דאס איז originally געווען דיינס, ער האלט נישט וועגן ברירה יא ברירה נישט ברירה, ניין, שמואל האלט ס'איז אזוי ווי א purchase, מיט דעם וואס ראובן נעמט זיין חלק האט ער געקויפט זיין חלק, he bought it, און ער האט גענומען און פארקויפט די אנדערע חלק פאר זיין ברודער, so ממילא האבן זיי א דין לקיחות, so there's no אחריות on each other צו protect ן איינער פארן צווייטן, ס'דא א שעבוד קרקע אנגעקומען דורך די חלוקה, it's gone, it's over, און ממילא איז ער נישט אחריות אויף די אנדערע. ושמואל אמר שמואל זאגט וויטער קסבר הא אחין שחלקו לקיחות הוו, וכלוקח שלא באחריות דמי, ער זאגט איך קויף מיינס, דו קויפסט דיינס, איך בין נישט responsible פאר דיינס, דו ביסט נישט responsible פאר מיינס, די בעל חוב האט צוגענומען דיין חלק, קענסטו מיך נישט מאנען to make you whole again and give you back your portion. די דריטע שיטה איז געווען רב אסי מספקא ליה האט א ספק טאמער מ'גייט פסק'נען אי יורשין הוו אויב ירושה האט א דין אזוי ווי יורשין אי לקיחות הוו אדער זיי האבן א דין אזוי ווי לקיחות הילכך און ממילא נוטל רביע בקרקע גייט דער ברודער וואס האט פארלוירן אוועקנעמען א פערטל 25% אדער רביע במעות א פערטל פון די געלט טאמער דער ברודער גייט אים וועלן געבן געלט. אין other words רב אשי האלט היות ס'איז א ספק טאמער ער באקומט really 50% פון וויפיל ס'איז פון זיין חלק, אדער די גארנישט פון זיין חלק, גייט מען אים געבן האלב פון האלב, which equals a quarter. In other words, היות די ירושה לאמיר זאגן איז געווען א מיליאן דאלער, יעדער איינער האט גענומען 500,000, fifty fifty, 500 500, בעל חוב האט אוועקגעכאפט 500, יעצט מאנט ער 250,000 פון זיין ברודער, דארף ער נאר געבן 125,000, which is 25% פון די 500. פארוואס? ער קען אים פטר'ן סיי מיט געלט און סיי מיט actual קרקע, ווייל דער בעל חוב ווען ער מאנט אים, ער קען אים זאגן, ער האט דיך געמאנט די געלט, ער האט דיך געמאנט די קרקע, האסט אים געקענט אפצאלן מיט געלט, האסט אים נישט געמוזט געבן קיין קרקע, דו האסט נישט עפעס אנדערש וואס צו געבן, that's your problem, אבער מען האט אים געקענט פטר'ן מיט געלט, אויב אזוי דו האסט אוועקגעגעבן דיין קרקע, קען איך דיך יעצט געבן געלט אנשטאטס דיין קרקע, און נישט, איך דארף דיך נישט געבן די actual שטיקל די property. אמר רב פפא, רב פפא געזאגט, הלכתא בכל הנשמטין, די הלכה ביי די אלע פסוקים איז, מקמצן, מען גייט אראפנעמען א שטיקעלע פון די קרקע ווי יעדע איינער פון זיין חלק און די ערשטע חלוקה איז נישט בטל. קומט אויס לויט רב פפא, די ערשטע פאל פסק'נט מען אזוי ווי שמואל, ביי די צווייטע פאל גייט מען פסק'נען אזוי ווי רב, אז די צווייטע ברודער דארף געבן פאר די ברודער האלב פון זיין פעלד, אבער נישט אינגאנצן אזוי ווי רב, ווייל לויט רב צוטיילט מען די נכסים נאכאמאל מיט א פרישקייט, לויט רב פפא, די צווייטע ברודער דארף אים געבן האלב, וועלכע האלב ער וויל אים געבן, סיי מיט געלט און אדער מיט property, און ער קען choose ן וועלכע חלק ער וויל ס'זאל בלייבן ביי זיך. אמימר, אמימר זאגט אז הלכה למעשה, בטלו מחלוקת, די חלוקה איז צוטיילט, אזוי ווי רב האט גע'פסק'נט ביי ביידע פעלער, פסק'נט ער אזוי ווי רב. פירט אויס די גמרא והלכתא, די הלכה איז אזוי ווי אמימר אז בטלה מחלוקת, ביי ביידע פעלער די transaction איז null and void. ווייל יעדע מאל ס'דא א חלוקה און ס'ווערט קלאר מאיזה סיבה שיהיה אז די חלוקה איז נישט געווען ריכטיג, נישט קיין חילוק אז ס'איז אנגעקומען נאך א ברודער, נישט קיין חילוק טאמער א בעל חוב האט אוועקגעכאפט נאך א חלק, די גאנצע חלוקה איז בטל און ס'הייבט אן מיט פריש. ווייל לכאורה די שאלה איז נוגע ווען מ'מאכט א גורל, לאמיר זאגן א מוסד, מ' raffle ט אויף א קאר, איינער געווינט די קאר, און נאכדעם איז אלעמאל דא דער עסקן דער נמרץ, ער איז א real נמרץ, ער קומט אן פינף מינוט שפעטער, כ'האב נאך א book וואס מ'האט פארגעסן אריינצולייגן אין די גורל. נא, וואס געשענט יעצט מיט די גורל? איז די גורל בטל, null and void אדער נישט? so לאמיר טראכטן, טאמער מ'גייט יעצט אפאר צדדים וואס מ'קען, די גורל איז שוין פערטיג. so זאל מען יעצט אפשר מאכן א גורל מיט די win, די וואס האבן נישט געוואנען are definitely out. זאל מען יעצט מאכן א נייע גורל מיט די winner plus די booklet וואס איז יעצט אנגעקומען? and if it's meant to be it's meant to be, אדער זאל מען נעמען גארנישט it's over, how about אפשר זאל מען אריינלייגן די וואס מען האט נישט אריינגעלייגט, אפשר זאל דער עסקן דארפן צוריק געבן די געלט, זאל ער אליינס דארפן צוריק געבן, זאל מען צוריק געבן די געלט פאר די אלע וואס האבן געצאלט, וואס איז די וואס איז די וואס איז די הלכה? so מ'זאגט אז א שווארצע האט געוואנען די lottery, און ער איז געקומען צו די board און מ'הייבט אן פרעגן do you want pay taxes now, do you want pay taxes later, do you want everything now, you want take it over twenty years, over fifty years, א bunch פון options. I don't, this is way too complicated for me, just give me back my dollar and let's call it a day. so, אבער להלכה, back צו די שאלה פון די. דו האסט געזען די מעשה? נא, אה. שוין, געוואלדיג, so להלכה גייען מיר יעצט זאגן. די זעלבע זאך מיט טראמפ מיט די ballots. Exact same thing. We don't talk politics here, ער זאגט די זעלבע זאך מיט טראמפ מיט די ballots, but לאמיר נאר טראכטן פאר א second, ווען די וועלט וואלט געווען אזוי ווי דו וואלסט געוואלט זאל זיין, אין אכט יאר צוריק, אין פיר יאר צוריק וואלט טראמפ געוואנען, וואלט טראמפ יעצט נישט געהאט קיין chance צו געווינען, איך ווייס נישט if we would be better off with him going out and having a radical leftist taking over, deal ן מיט די היינטיגע problems, קיין זאגן ס'וואלט נישט געווען די פראבלעם, לאז די באשעפער פירן זיין וועלט, that's it. Give me back my dollar. Give me back Trump now for the next four years, then he can run again in four years again afterwards. Not after he can't run again after four years, but the next four years he can run again. מיין איך נישט. Eight years straight, I think. Okay, להלכה איז דא א תשובה פון חוות יאיר, סימן סמך א', ער זאגט א גורל וואס מ'האט נישט אריינגעלייגט, אפילו נאר איין צעטל איז נישט אריין, איז בטל די גאנצע גורל, און ער ברענגט די גמרא אלס די מקור צו די הלכה. now היינטיגע צייטן רוב גורלות שרייבן אויפן צעטל בלי קבלת אחריות to avoid this problem. טאמער ס'געשענט I'm sorry, it's א מזל זאך איך קען דיך נישט העלפן, but we're not responsible if you don't make it in, I don't know, go to your local rabbi, קענסט גיין צו די ריבניצער, איך ווייס נישט וואס, איך קען דיך נישט העלפן, איך בין נישט responsible for not getting it. ניין, זיי דארפן נישט, based אויף די צעטל וואס מען שרייבט אויפן צעטל אז מען דארף נישט. sorry, too bad, סטעפאנסקי האט דערציילט אט אזוי. נו, און he was put in? And they called him. And he won. He said, ah, he says, you know, whatever, things change a lot. I'll give you a little donation, whatever. Cancel ticket. I said, okay, fine. And they told him to take one, but he didn't get it. סטעפאנסקי האט דערציילט אזא מעשה. ס'איז געווען א, זיי האבן געלערנט אין פסוק, ער זאגט ס'איז א מעשה שכמעט, איך ווייס נישט וועלכע חלק איז כמעט וועלכע חלק איז נישט, מ'קען נישט וויסן, but אזוי דערציילט א מעשה, ס'איז א גוטע מעשה anyway. זאגט אז אז ער איז געווען אין פסוק, געלערנט אין ישיבה, און די group פון בחורים האבן decided געווען א גרויסע lottery, מ'גייט קויפן א lottery צוזאמען, so די guy that wins, יעדער קויפט א ticket. די guy that wins wins, but everybody in די room is gonna get a million dollars. so די גרויסע גורל איז די winner, אבער פשוט אלס מענטשליכקייט אונז זעמיר דא צוזאמען, א מיליאן דאלערס. די גורל איז געווען שבת. okay, אינמיטן מעריב, he sneaks out פון בית מדרש, ער גייט צו די shop at end, מ'האלט שוין נאך די גורל, he writes down די numbers on די ticket, קויפט א נייע lottery, but ער שרייבט די numbers פון די היינטיגע winning numbers, ער זעט דארטן די winning numbers, ער שרייבט עס אויף א ticket, און ער גייט צוריק אין ישיבה, לייגט עס אריין אין זיין לעדל, און ער שטעלט זיך דאווענען שמונה עשרה מיט א ברען. קומט אריין אין די שטוב, יעדער איינער check ט עס, what are the numbers? Check, fourteen, hmm, I got one, seven, got two, ער בויט, ס'טוט זיך, ער בויט עס אויף, און he's got the winning number, ס'ווערט יום טוב, phone calls אהיים, און ס'האט געוואנען א מיליאן דאלער, די מעשה איז אזוי גוט, און נישט nine months later, נאר פאר six months later האט קיינער נישט גערעדט מיט אים, but איך ווייס נישט וויפיל דערפון איז אמת, איך ווייס נישט וויפיל איז נישט אמת, אזוי טוט די צייט. תנו רבנן, און געלערנט אין א ברייתא. שלושה שירדו לשם. Let's start today. דריי דיינים, דריי דיינים זענען געגאנגען, they evaluated, they appraised the נכסים פון די יתומים, און זיי האבן געהאט אנדערע שיטות, they each came up with different numbers, נישט each אבער different numbers זענען ארויפגעקומען. So אחד אומר אז ס'איז ווערט במנה הונדרעט זוז, איז שניים אומרים במאתים אז ס'ווערט 200. אדער אחד אומר במאתים אז ס'איז 200, איז שניים אומרים במנה. So ביי די ביידע פעלער, it's not a problem, ווייל בטל יחיד במיעוטו, דער רוב גייט געווינען, and since צוויי האבן געזאגט איין number, we're gonna go according to that number וואס די צוויי האבן געזאגט. האבן אחד אומר במנה. א מנה איז הונדרעט זוז, right? ווייל א מנה האט 25 סלעים, יעדע סלע האט 4 זוז, so א מנה האט הונדרעט זוז. ואחד אומר בעשרים, so וויפיל זוז איז דאס? No, help me out. עשרים, וויפיל זוז איז דא אין עשרים? Times 4. עשרים times 4 is 80. 80. ואחד אומר בשלושים, how much is that? 120. Amazing, amazing math people here. איז די הלכה נידון במנה, די ערשטע שיטה האלט, מען פסק'נט אזוי ווי די תנא קמא, דאס די שיטה פון תנא קמא איז, מען גייט גיין according to the 100. מיר זעען באלד פארוואס. לאמיר זען. רבי אליעזר רבי צדוק אומר, נידון בתשעים, מען גייט באקומען 90. וואס גייסטו יעצט זאגן, וועלכע מיר האבן? אה, לאמיר זען, אוי, לאמיר זען. פיין, ניין, ניין, דו פרעגסט גוט, דו פרעגסט גוט, okay, יא. אחרים אומרים, אחרים זאגן, עושין שומא ביניהם. ס'איז א interesting מהלך. מען גייט גיין צו די lowest number פון די דריי, which was? 80. און משלשין, מען גייט נעמען א דריטל, in other words, מען גייט צולייגן די average פון די lowest ביז די highest. וויפיל איז די average פון די lowest ביז די highest? וויפיל איז די חילוק צווישן די lowest ביז די highest? 40. מען גייט נעמען א דריטל פון די difference, which in our case is going to be 13.3, 0.333, and add that to the lowest number. So how much is your total? 93.3. געוואלדיג. Again, מען נעמט די lowest number, צווישן העכסט און די lowest, צעטיילן אויף דריי, a total of 93. און די גמרא איז יעצט מסביר, ווייל רב צבי דוד וויל וויסן וואס גייט דא פאר. So זאגט די גמרא, מאן דאמר נידון במנה, I'm sorry? דאס גייען פיר מענטשן זיך קומען שאצן. עס איז complicated enough. איך זאג דיר, דו ווילסט נישט אהינפארן. לאז, לאז אפ, לאז אפ, לאז אפ. עס זאל מיר רב דוד שמיעל שוין, דאס איז פעיק. So, איך געב דיך רב דוד שמיעל'ס number, קענסט רופן ווען דו ווילסט. מיטן די נאכט, like 2 אזייגער, די בעסטע צייט צו רעדן. למאן דאמר נידון במנה, לויט די תנא קמא, אז מען גייט גיין צו די הונדרעט, ווייל מצה מציאות איז אזוי ווי די געוואלדיגע בעל סברה רב צבי דוד האט געזאגט, מען גייט נעמען די average, די middle point איז 100, די lowest איז געווען 80, די highest איז 120, we're gonna go in middle 100. רב לעזער רב צדוק אומר נידון בתשעים, קסבר ער האלט, הוא ארעא דער קרקע, קוף זיין עמוד בית, the real number, the real value is תשעים שוות, ס'איז ווערט 90. Now, והאי דקאמר עשרים, the reason פארוואס יענער האט געזאגט 80, איז דקא טעי עשרה לאחורי, he's underestimating it by 10 dollars, by 10 coins, by 10 זוז, ממילא איז ער געגאנגען צו 80. והאי דקאמר מנה, דער וואס זאגט 100, קא טעי עשרה לקמיה, האט געמאכט א טעות מיט 10 above. So the real number is 90. ממילא פאר דעם זאגט ער די שיעור איז 90, which is in between, צווישן די צוויי דיינים. איי, די דריטע דיין איז סתם, he's out of whack. ער האט געמאכט א גוזמא, totally out of צו פאר'חשבון. יא, I guess ער ארבעט פאר די, פאר די buyer, נישט פאר די, נישט פאר די באנק, ממילא, ממילא he went way higher. פרעגט די גמרא, פארשטיי נישט. אדרבה, זאל מען זאגן די זעלבע סברה אבער פון די אנדערע וועג. קען זיין האי ארעא מאה ועשרה שויא, the real number is 110. והאי דקאמר מנה, דער וואס האט געזאגט 100, קא טעי עשרה לאחורי, it's underestimated by 10. והאי דקאמר שלושים, 120, right, times 4 is 120, קא טעי עשרה לקמיה, האט זיך טועה געווען 10 above. פארוואס זאגסטו איך גיי גיין לויט די lowest 2 און גיין צו די real number אין די מיט? אפשר זאל מען גיין צו די upper 2 און גיין צו די real number צווישן זיי. זאגט די גמרא, נקוט מיהת תרי קמאי בידך, די צוויי lower ones האלטן לכאורה זייער שוויות צווישן די צוויי צוויי, צווישן די צוויי איז לכאורה די ריכטיגע, מיט דעם תורת מנה לא מפקא ליה, ביידע האבן נישט געזאגט אז ס'איז above די 100. אין in other words, ס'דא ס'האבן א choice וויאזוי צו גיין, ביידע האבן געזאגט די lower one, גיי איך גיין מיט below 100, און ממילא גיי איך זיין מיט זייער, מיט זייער מהלך. פארוואס? ווייל basically תפסת מועט תפסת, תפסת מרובה לא תפסת, און בכלל 120 איז זיכער 100, בכלל 120 איז זיכער 80. So גיי איך גיין מיט די lower 2, ווייל דאס איז, דאס איז זיכער אין די חשבון. פרעגט די גמרא, אדרבה, האי ארעא מאה וואס, ווי האלט איך דא? I'm sorry, איך בין פארפארן. זאגט אחרים אומרים, אחרים זאגן, עושין שומא בינייהו ומשלשין. די אחרים זאגן אז מען נעמט די lowest number און נאכדעם נעמט מען די 40 און גייט צעטיילן מיט א דריטל ארויפלייגן on top. קסברי, ווייל זיי האלטן, האי ארעא תשעין ותלתא ותילתא שויא. So really ווערט 93.3. האי דקאמר עשרים, דער וואס זאגט 80, קא טעי תליסר ותילתא לאחורי, ער האט זיך טועה געווען מיט thirteen point three behind, ממילא האט ער געזאגט 80. והאי דקאמר מנה דער וואס זאגט 100, קא טעי תליסר ותילתא לקמיה, האט זיך טועה געווען מיט 13 point three above. אויב אזוי, ובדין הוא דלימא טפי וואלט ער really געדארפט זאגן six point six more which would be a total of 106.6. והאי דלא קאמר, די reason פארוואס ער זאגט נישט די funny number נאר ער rounds it off to 100, סבר ער האלט, מסתברא קא מטפינא כולי האי אחברוה, ס'איז גענוג אז איך גיי above וואס די אנדערע זאגן, איך וויל נישט גיין אזויפיל, so I'm rounding it off to the closest hundred. דאס הייסט די מהלך האלט, דער מהלך האלט, similar צו די פריערדיגע וועג, יעדע איינער טענה'ט אביסל פון די real number, נאר וואס דען? ער האט זיך טועה געווען אביסל פון די real number. נאר די צווייטע וועג זאגט אז די טעות געווענליך איז מיט א דריטל פון די real מכירה. ווען איינער זאגט 80, מן הסתם איז די real מכירה 93.3. so דער 100 וואלט really געדארפט זאגן 106.6. נאר וואס דען? ס'דא עפעס א psychological חשבון אז אויב איינער זאגט way below און נישט באטעמט ארויפצוגיין אזויפיל מער, מאכט עפעס א פשרה און ער גייט ערגעץ אינדערמיט, he stops by 100. אבער דרך אגב, דאס איז די מהלך פון די professional fundraisers, זיי גייען צו א גביר, they start with an astronomical number, קוקסט אן ווי זיי זענען אראפ פון די לבנה, און ממילא okay, ער offer ט א counter מיט א number וואס איז מסתמא מער ווי ער האט געטראכט ער גייט באקומען פון דעם anyway, some place in between, ס'דא טייל insurance agents וואס טוען אויך, most די professionals טוען נישט אזוי, זיי קומען מיט די ריכטיגע numbers, ווען זיי זאגן דיך עפעס you should accept what they're saying. פרעגט די גמרא אדרבה, אדרבה, הא ארע, אפשר זאל מען זאגן מאה ותליסר ותילתא שוויא, קען זיין דער קרקע איז really ווערט 113 און א דריטל. והאי דקאמר מנה דער וואס זאגט 100 קא טעי תליסר ותילתא לאחורי די זעלבע קשיא ווי פריער, ער האט זיך טועה געווען מיט thirteen point three below, זאגט ער 100 straight. והאי דקאמר שלושים דער וואס זאגט 120 טעי תליסר ותילתא לקמיה האט really געוואלט זאגן 126.6. ובדין הוא דקאמר טפי ער וואלט געדארפט זאגן 120 plus די 6.6. אבער סבר מסתברא דקא מטפינא כולי האי אחברוה איך קען נישט גיין אזויפיל, again די psychological חשבון, איך קען נישט ארויפציען אזויפיל ממילא זאג איך נאר 120. so האט די גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער, און ליקוט מי איז תרי קמא בידך לאמיר גיין מיט די lower צוויי, די תורת מאה לא מפקא ליה זיי זאגן ביידע below א hundred, און again די זעלבע מהלך תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. אמר רב הונא האט רב הונא געזאגט, הלכה כאחרים די הלכה איז, מען גייט גיין צו די lowest number, אזוי ווי אחרים האבן געזאגט מען גייט צולייגן א דריטל on top, so it's gonna be 93.3 צווישן די lowest ביז די highest א דריטל. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט לגבי די פסק, טעמא דאחרים לא ידעינן, אונז פארשטייען מיר נישט די reason פון די פסק, עס איז interesting פסק למעשה, הלכתא עבדינן כוותייהו קען מען דען פסק'נען אזוי ווי זיי? This doesn't make sense, וויאזוי קען מען פסק'נען אזוי ווי זיי אויב מען פסק'נט אויב מען פארשטייט נישט די סברה? נאר וואס דען האלט רב אשי די הלכה איז אזוי ווי די תנא קמא, כ'גיי גיין נאך די average די middle one די middle lane גיי איך גיין די מיטעלסטע פסק פון די דיין. תנא דייני הגולה האבן די דיינים פון בבל געזאגט, אונז ווייסט מען שוין ווען ס'שטייט דאס, usually מיינט עס שמואל און קרנא וואס זענען געווען די גרויסע פוסקים אין בבל, עושין שומא בעינים ומשלשין, זיי האבן יא גע'פסק'נט הלכה למעשה אין א ברייתא, זיי האבן עס אפילו נישט צוגעברענגט אלס א מחלוקת, זיי האבן גע'פסק'נט הלכה למעשה די ninety three point three, that's די פסק. אמר רב אשי די זעלבע קשיא, טעמא דדייני גולה לא ידעינן, אונז פארשטייען נישט זייער סברה, הלכתא עבדינן כוותייהו קען מען דען פסק'נען אזוי ווי זיי, it doesn't make sense, נאר לאמיר גיין צו די average און stop ן דא, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.